Sto circannu stu ripostu, Serafina. E picchì eri un sapunettu? Ah, i sapunetti, vidi, i misi in mezzu ê matrazzi ntô cantaranu, nta to stanza. Gesù! Tutti dolci e liquori fora! E picchì mittistiru ccà? Nenti, figghia, pi una cosa ca sacciu iu, appropriatamente. Bedda matri, ma chi m'hai dunari? Chissi su i cosi vostri! Chissu è u viziu di to matri, ca parra assai, u pigghiasti precisu, e poi quannu ti n'adduni dici: "Bravo mio padre!" Avanti, amu a vidiri. Amu a vidiri, forza. Taliati chi c'è ccà. Cumpari! Cumpari Caloriu! Vegna, vegna, professore! Vossa cumpari. Ci voli assai ancora? Io da parte mia, si volete, chi me ne sa. Ah, sti fimmini! Cumpari, ci haiu preparatu una surprisa ca lei arresta cu na vucca tanta. Ah, sì? E chi sarà? E chi sarà? Solo tu curiusu, appoi quannu si n'accorgi dici: "Bravu a me cumpari!" Ma, vedi, chi è stu chi è un mantello? Io, io, cumpari, io, io. Che fa, prima davvero? Chisti saranno niente, non so, ma funziona, un trattamento. E comu pò essiri accussì? Chi sta fari, cumpari? Ma cumpari tu? No, no, cumpari, lassassi tuttu com'è, si lassassi sempri mia, cumpari, e facemu cosi giusti. E lei non le conosce certi usanze sociali. E nta città si usa ca unu arriva, no, e fa: "Buongiorno, lo sposo, la sposa", si pigghia, si pigghia, si avvicina, si fa, si pigghia u scudettu, anche poi pigghia n'autru: "Buongiorno, buonasera, vengo lo sposo", lo sposo si pigghia na cuppetta, na cosa, pigghia, s'ammucca e si nni va. Vai, ma questo è sempre mia. Ah, dai, dai, così si usa. Ma certo, cumpari. Ma sarà. Cumpari, su buoni a pigghiari sti biscotti, mi staiu arricriannu. Vossia ci prega, non so, fannu affucari tutta la cucchietta. Massaru Caloriu? Dimmi. C'è Massarazzu. Ah, fallu trasiri. Palazzo? Ma fare un po' di... Chi sarà stu scaunettu? Dico da me così, da me tutta la vita. Non mi... No, no, cumpareddu, non è chi tu fari chiù a signuria. Chistu io scappari, fallu trasiri, Madonna. Scappari? Massarazzu, prego. Baciamo le mani, massaru Caloriu. Saluto la zia. Portate li scarpi a mia moglie. Ma dico, ma me fare tu poi? Sembra un tutto, ma no. Massaru Caloriu, faccio una cosa con vita, guardate chi c'è qua. Parapà, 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 pa, pa. O vitti l'epittà. Eccole qua, massaru Caloriu. Guarda li scarpi, chisti, ma scherzi, sono tutta cosa speciale. Chisti su scarpi che può trovare solo in una gioielleria. Che ci fa scaldatura di Palermo, Spadafora di Catania. Ma che volete che ne capisce io? Posso, perché ti dico che bella, guarda. Massaru Caloriu, chi ci pozzu diri? Sta videmu che sti scarpi sono proprio finiti a manu. Se non costano. Punto, guarda, questo soldi. Ma massaru Caloriu, non ma chi c'è così? Io che sai di... No, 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 picca, picca su, così, ma dai, perlomeno. Ma che mi dici? Se ne vendo tutti i soldi. No, ma c'è... No, ma che sai di... No, ma che, non ci posso dare a sto prezzo. Insomma, che ti dico la verità, non parlo. Massaru Caloriu, chi ci pozzu diri? Sti scarpi, pi giusta liggi, valissinu 1000. E poi sì, facemu 18, sto fattu per un giudice a nulla, ma raccumannu, allora ma rovina la piazza. Hai avuto verità, sto, eh? Scusa, signor calzolaio, ma può fare taliare questa scarpa? Taliassi. Caro mio, lei è pazzo di catina. Io sugnu pazzu di catina. E picchì, signuri? 20 liri, chisti su scarpi di ferru, roba... Ma chi ci canusci, voscenza, ca chisti su scarpi di ferru? Chi ci canusciu io? Chi ci canusci? Chi ci canusciu io? Dunca, vengo e vi spiego. In primis, in primis, una scarpa fina e tonna devi essiri fatta di peddi di crapettu o di vitellina di latti. E chista chi peddi è? Non è peddi di vitellu? Ma vitellu, vitellu. Chista è l'anima dô vitellu. Vitellu lo chiama sta tomaia. Già, io parlo di tomaia, no? comu si a sapissi sentiri chi significa. Parramu in certu scapparescu sicilianu ca ni sapemu sentiri megghiu. Caru miu, quista scarpa è fatta di jencu curtizzu di 15 anni perlomenu. È tinciuta con vitriolo pi risparmiari soddi, tant'è veru ca s'unu ci passa u jitu arresta niuru di pipistrellu, sta vidennu? È unu. In prima, in secunna, sta sola lustra comu na sacchetta d'occhiolari a forza di cira di Spagna, non è mattiddata, ca dopu unu ca ci camina na para di jorna, nesci a lingua ca va e branco. In seconda, in terza, sta lastici di ccà su sciamati, di terza categoria, ossia di terza qualità. Papà, papà. Vengo, vengo, figlio, vengo. Sta suletta dintra non è di vetri, ma è di cartuni, ca unu ci camina e ci feti di peri, già sta fetennu senza ca unu ci camina. Papà, papà, viniti ccà ca v'haiu a parrari. Vengo, vengo, figliolo, vengo, figliolo. Stu barbanti di cannola, vidi, è pigghiatu di una peddi e spurtusata e ficata nto chiovu pi custari cchiù picca. Perciò, caru lei, chisti su scarpi degni dâ fera di Francofonti e di Nifuddia, di sintiriri a massimu. Sì, sì, papà. Comu si ne intende, vossignuria? Ecco, ecco, perciò, ascutassi a mia, inveci di iri a fari u calciolaio, si missi a fari u farmacista ca c'è cu basta. Forza. Papà, viniti, viniti ccà. A mia dici venniri. Sapissi ca a mia mi sannu sentiri psicologo della scarpa, sta capennu? Papà, viniti ccà. E si ricurdassi na cosa, che calciolai si nasci, non si diventa. Sì, sì, papà, viniti ccà, ca v'haiu a parrari. Stu signuri. Chi è scarparu? Cu? Ma chi vi scappa dâ vucca? Viditi ca chi è un professionone grossu, grossu, ma di comu parra, a mia mi pari scarparu. Pirchì tu si venutu tu, si niente, sa chi po fari? Grossu, grossu. Ma se dici che è grossu, grossu, ma tu si scappa e mi jittau 'n terra. Guardate che poi c'è di fronte a me. Qualche fatto, domani 8 liri. 8 liri? Sì, signore. Ma vossia si sta sbagghiannu. A mia davveru mi desi 9 liri, havi una simana ca ci travagghiu. Unni, quannu? Dopu dda lezioni dû prufissuri, non soldi di cchiù. Anzi, vi dissi tantu pi essiri troppu bonu. Vossia resta cuntenti, l'importanti è ca resta cuntenti. Io u salutu, si benedica. Mi saluta, mastru Araziu. Ah, salutassi tantu ô prufissuri. Avete sentito? Ma Araziu, sentite una cosa. Viditi ca tantu c'è un serviziu di me niputeddu, avvicinatu a sta volta, signore, io ho mangiato qualche cosa dolce. Piacere. No, no, tutto santo e benedetto. No, così.